Алхратә комиссиа хада излаԥхьаӡаз ала, адепутатрахь акандидатцәас иқәгылаз Леонид Чамагәуеи Леонид Лакербаиеи рыбжьы рырҭарц инеиз ауаа рхыԥхьаӡара иааџьоушьартә ирацәан. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩ Ҭамаз Гогиа излаҳаиҳәаз ала, алхрақәа мҩаԥысит еилагарада. Ишахәҭаз, азакәан ишарбаз, зегьы-зегьы ҟаҵан, зегьы-зегьы мазеины иҟан. Жалоб ҳәа ззырҳәо ыҟаӡамызт, значит, ишахәҭаз имҩаԥысит. Азнеира иҟан даара ибзиан, ажәлар инеит, рыбжьқәа рҭиит, актәи атур анаҟаз ижәдыруеит, еиҳа имаҷын ауаа инеиқәаз, зыбжьы зҭиуаз, аҩбатәи атур аҟын иҵегьы ирацәан. 17-тәи алхырҭа аҭыԥ хадаҿы иааидкылан абжьыҭаҩцәа рхыԥхьаӡара 4000-ҩык иреиҳауп. Урҭ рахьынтә 1397-ҩык рыбжьы ирҭеит Жәлар Реизара апарламент ахь акандидат Леонид Чамагәуа. Леонид Лакербаиа иакәзар, 1179 бжьы иоуеит. Аԥхьатәи атур аасҭа 10 процентк рыла еиҳан ауаа изнеиз, уи 2500 уаа рҟынӡа инеит ауаа, жәдыруеит, зыбжьы зҭиз. Аиааира згаз усгьы, значит, ижәдыруеит, шәаахьеит, аиааира згаз Леонид Михайлович Чамагәуа иоуп, ижәдыруеит, уи 220 рыбжьала иаҳа диааит, иаҳа, значит, аиааира игеит. Иҳәатәуп абжьыҭаразы ишаԥҵаз иахәҭоу аҭагылазаашьақәа зегьы. Абжьыҭара азыҳәан зыҿҳәара нҵәаз ауааԥсыра ртәылауаҩ шәҟәқәа раамҭа иацҵан. Наала Қаҩԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.